viviendo tantas situaciones que decimos, Señor, yo soy hija tuya, pero mis frutos no me están diciendo que yo soy hija tuya, porque me siento sucia, me siento pecadora, ¿verdad? Oh, todo se volvió una rutina. Yo te pregunto esta noche, tú estás aquí, pero tú sientes que cuando vienes a la iglesia es por rutina, sientes que te están obligando, no tienes ese deseo ya en tu corazón. ¿Por qué lo sientes? Lo espiritual ya no capta tu atención. La iglesia ya no tiene el mismo valor. ¿Sabes por qué? Porque todo lo secular te cautiva. Es más fácil hoy en día escuchar las fiestas del mundo. Vivimos con la tecnología avanzada y lamentablemente, pues cuando vienes a la iglesia es como que por un cumplir. ¿Qué está pasando? Vamos a evaluar nuestros corazones. O le da más importancia a lo que no te visita. Están pensando qué cosas tú estás dándole primer lugar en tu vida. ¿Qué es lo que tú le estás dando el primer lugar? ¿Por qué se apaga? Dice, mira lo que pasó, mira lo que dice aquí. En una fogata, si retiras el leño más encendido, se va a apagar. Mira lo que nos pasó. Se nos apagó la fogata. Se retiró todo porque era poco y se nos apagó, ¿verdad? Qué rápido. Nada más imagínense la emoción tan grande que eso se encendió. Mira, hasta sabes que hubo sorpresa. Hubo sorpresa porque aquí estaba alguien hablando y plagatón salió un fuego artificial, ¿cierto o no? Bien bello, precioso, hermoso. Mira qué lindo cuando la fogata está encendida. Esas llamas salen. Pero, ¿qué pasó? De la nada, en un momento dado, habían personas tratando de seguir manteniéndola encendida. Pero como ya se estaba apagando, ya dijeron, ay, ya olvídate, se apagó. Es más, alguien me dijo, la prendimos muy temprano, había que prenderla al final. Estamos en noche de fogata. ¿Qué está pasando con nuestro fuego en nuestro corazón, verdad? Dice, así mismo ocurre en la vida espiritual. Caes en una rutina y apagarás todo lo que te conduce al amor de Dios. ¿Cómo ocurre? Dejas acá los hábitos de ser un cristiano responsable. Ya no oras, no lees la palabra, ya no tienes intimidad con Dios. Si en algún momento tú no has tenido intimidad con Dios, es que dice, yo no sé qué es intimar. Mira, fácil, un momento que tú estés solo. Intimidad es que tú estés solo, tú no necesitas ahí sendas palabras, simplemente es, Señor, yo te reconozco que tú eres Dios. Mira, desahógate, di lo que tú sientes, o yo no tengo deseo de servirte. Mira, si Dios lo sabe todo, Dios conoce nuestros corazones. Yo le puedo decir, y se lo digo como testimonio, antes de yo estar aquí hoy, mira, yo me tiré de físico y dije, Señor, tengo coraje. Yo solamente lo único que podía decir de mi boca, estuve, sin mentirle, yo creo que como 15 minutos y estuve llorando. Tengo coraje, Señor, no tengo nada más que decirte, tengo coraje. Ahí está, pero yo estaba intimando con Dios. Pues tenía que decirle lo que yo sentía, ¿verdad? Dice, te quejas de que no sientes la presencia de Dios. Sientes que tus peticiones, Dios no te las contesta. Las cosas te salen mal, te sientes solo. Al ocurrir todo esto, te puedes preguntar, ¿qué tan cerca estás del fuego como para seguir encendido? ¿Pasa o no pasa? Yo quiero que ustedes mediten, porque dice, ¿qué tan cerca estás del fuego como para seguir encendido? ¿Te quejas de no sentir a Dios? ¿Sientes alguna apatía hacia lo espiritual? ¿Quieres mejores resultados cuando no haces las cosas bien? A veces nosotros queremos que Dios nos conteste las peticiones de la noche a la mañana. Si no tenemos trabajo, queremos que aparezca un trabajo de la noche a la mañana. Pero ¿cómo está tu relación con Dios? Yo, mientras yo estaba preparando en estos días esto, yo me sentía agotada y le puedo ser bien sincera. Sentía como que extendí la fogata y me quedé como que igual, como que iba a ser una porquería para Dios, ¿verdad? Y hablando con mi hermana Angélica, ella estaba en San Juan, estamos teniendo esta conversación, y de la nada, después que terminamos, ella me dice, mira, no importa,
cómo quedes. Lo que sí importa es cómo tú estés con Dios. Y yo no le voy a decir a ella, porque ella, ¿verdad? Ella está allá y yo, pero si ella supiera, ¿sabes? Yo dije, wow, es el Señor, porque eso fue como una bofetada. Y es verdad, a veces nosotros queremos esmerarnos en quedar bien ante los demás. Que la gente vea, ay, qué bien lo hizo. Yo no necesito reconocimiento, nosotros no necesitamos reconocimiento del hombre. O sea, nosotros tenemos que procurar agradar a Dios. ¿Qué es lo que está pasando? Que no le estamos entregando lo mejor a Dios, ¿verdad? Dice, recuerda, todo comienza con la disposición de tu corazón. Es momento de prestar más atención a Dios, tratando de agradar y servir. No puedes seguir diciendo que todo está bien cuando sabes que en tu interior las cosas no están bien como tú piensas. Cada uno sabe cómo está la relación con Dios y que nos impide caminar como Él quiere. Es hora de volver al lugar de donde nunca debimos salir. Te invito a volver a la fogata de Dios, que nuestra pasión por Dios no se apague y de esta forma viviremos agradando a Dios. ¿Verdad? Le dije que iba a ser bien cortita. Simplemente yo quiero que mediten y de verdad le pido de favor que lean esas preguntas. Hay unas preguntas muy buenas en ese cartapacio y hay unas para que ustedes contesten. Está todo escrito, ustedes lo van no tiene que ser hoy, vamos a salir cansados. Pero en algún momento yo quiero que usted lo haga porque quien quita que de ahí entonces usted empiece a tener un encuentro personal con Dios. Si no lo ha tenido hasta este momento, quizás con esas preguntas usted se va a evaluar y va a decir, ok, Señor, ya es tiempo que entonces mi vida, ¿verdad?, empieza a cambiar. Ya es tiempo que yo me rinda a ti. Y yo quiero poner una canción, el que la quiera cantar la puede cantar, es un rap. Simplemente se dice, se nota en tus ojos. ¿Sabes por qué? Porque en un momento dado de mi vida, y todavía, yo pasé por una situación con mi esposo, ¿verdad? Y cuando logramos hablar, él me dijo, toma esta canción y escúchala, porque esto es lo que yo he visto todo este tiempo en ti. Y cuando yo escuché esa canción, yo lloré. Y es verdad. Y sabes que en un momento lo superé. Y otra vez como que estoy volviendo. Cuando yo hice esta clase, yo dije, wow, Señor, no permita que yo vuelva a la rutina. Porque uno necesita mantener la llama encendida. Vamos a escuchar las canciones.